Helo, fy enw I yw Daniel Powell a dwi'n bennaeth o Outreach yng Ngholeg Newydd yn Rydychen. Mae Coleg Newydd yn gymuned fawr ac eto yn groesawgar gydag amrywiad o fyfywyr, tutoriaid a staff o bob ran o deyrnas unedig, Ewrop a byd. Sefydlwyd y coleg yn 1379 ac mae felly yn un o'r colegau hynaf yn y Brifysgol. Heddiw, rydw i'n falch o gael cyhoeddi ein bod am ychwanegu penod arall at ein hanes cyfoethog. Gyda'n partneriaid Coleg yr Iesu a Choleg Santes Catherine, bydd Coleg Newydd yn helpu I ddatblygu darpariaethau ymestyn I ysgolion ar draws Cymru. Mae Oxford for Wales yn fenter gyfroes ac rydym yn edrych ymlaen at weithio gyda fymwyr o bob oedran gydag athrawon a chyderrieni mwyn sicrhau y gall pob myfyrwyr dawnus weld Rydychen fel ma'n realistig I anelu I ddod yma I wireddu a'i uchelgais. Na allwn gyfarfod wyneb yn wyneb ar hyn o bryd, yr ydym yn awyddus dros ben I ddod I Gymru I ymweld â chi yn eich ysgolion, a'ch chroesawu hefyd I Rydychen pan fydd yn ddiogel I wneud hynny. Yn y cyfamser, os ydych yn dymuno cysylltu, os gwelwch yn dda, e-bostiwch Oxford Cymru at admin.ox.ac.uk.